Goodenoabend. Un dan jeit hia aula to seenen vondoag. Un wäa well hia no väaren komen vondoag, dee 10 Jeboten sajen? Un wan du nich kaust, dan kjennen de aundre die halpen. Jo, ekj jleew, ekj kaun nich. Bloos een Gott, Numma 2. Nich Aufjetta aunbäden. Numma 3, nich Gott sienen Nomen missbruken. Numma 4, de Sabat heilich hoolen. Numma 5, Elren ieren. Numma 6, nich doot moaken. Numma 7, nich Ehe bräakjen. Numma 8, nich stälen. Un Numma 9, nich lieejen. Un Numma 10, nich aulahaunt iewren. Thank you. Wan du vieet woascht, dan froag de aundre no Help. Numma 1, bloos een Gott. Numma 2, nich Aufjetta aunbäden. Numma 3, nich Gott sienen Nomen missbruken. Numma 4, de Sabatdach heilich hoolen. Un Numma 5, jo, Elren ieren. Un Numma 6, nich doot moaken ooda ons oajren. Un Numma 7, nich Ehe bräakjen. Numma 8, nich stälen. Un Numma 9, nich lieejen. Un Numma 10, nich aufjenstich sennen ooda jankren. Waut wia daut, Enjelsch ooda Spaunisch? Enjelsch? Thank you. Good job. Now, Maya, somebody else? Numma 1, bloos een Gott. Numma 2, nich Aufjetta aunbäden. Numma 3, nich Gott sienen Nomen missbruken. Numma 4, de Sabat heilich hoolen. Numma 5, de Elren ieren. Numma 6, nich doot moaken. Numma 7, nich Ehe bräakjen. Numma 8, nich stälen. Un Numma 9, nich lieejen. Un Numma 10, nich iewren, aufjenstich sennen. Thank you. Jie doonen kjennen lieren, daut es oba wundafoll to seenen, woo jie improved haben. Vondoag aun woa ekj lieren von een Gott vetruen. Daut es really nich kjlien eent von de 10 Jesazen. Oba ekj hab väl jedocht, jo, ekj sie hia. Un Gott haft eene wundafolle Oabeit jedonen aun mien Hoat en de latste poa Joa. Un ekj saj, ekj hab väl waut deeselwje struggle haft waut ekj hab. Maunche von junt weinich wieet, jo? Väle von junt sent weinich wieet. Nä, Gott kjikjt rauf no junt un denkjt, jie sent weinich wieet. No. Gott kjikjt rauf un sajcht, oh, jie sent soone precious Menschen. Soone precious. Hee jleicht junt soo sea. Doa sent Schwierichkjeiten, doa sent Tieden, wua wie vedrisslich sent. Hia een Mensch kjemt no ons un rät, wie kjennen nuscht vestonen. Hab jie daut uk jefeelt? Hab jie beläft, daut hia een Mensch kjemt no junt, jie kjennen nuscht vestonen? Hab jie beläft? Jo, jo, välmol. Oh, oba välmol hab ekj daut aul beläft. Meent daut, daut ekj nu nuscht wieet sie, ooda weinja wieet sie? No, de eensje Problem es, daut es de miscommunication. Ekj mott lieren no Gott kjikjen, nich no de miscommunication un daut ekj Menschen nich kaun trusten. De hia de Menschen selfst, dee haben deselwje Problem. Kjlien bät en aundre Wajch. Oba ekj jleew, oh, ekj sie doof un ekj hab Problems. De hia de haben kjeene Problems. Jleew de hia de Menschen haben Problems? Jleew de hia de Menschen haben een perfect Läwen? No, see, de hia de Menschen sajen nä. Wie sent aule äwareen. Daut es eene Persoon en de Bibel, dee heet Josef. Wäa weet de Jeschicht von Josef? Wäa weet et? Dit es mien Jesaz. Sie stoakj un gruel die nich, ooda woa nich mootloos. Un de Har, dien Gott, es met die, wua emma du han jeist. Waut passieed met Josef? Haud hee een perfect Läwen, wia aules leicht? No, hee wia emma wada, emma wada wia hee vedrisslich. Jesus säd, oh, Kjennich David säd, met de Jeschicht jistren, haud wie de Jeschicht von Kjennich David, hee behoot. Kjennich David, hee säd: "Ekj woa die lowen. Un du hast mie jemoakt wundavoll, diene Jedanken wieren wundavoll, aus du mie muakst. Un du weetst, du kjanst mie gaunz." Moakt Gott Fäla? Moakt Gott Fäla? No. No. Next slide. Josef. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen von Josef. Daut es eene lange Jeschicht. Oba ekj woa daut vesieekjen met kort to moaken, daut nich gaunz soo lang diat. Un met daut dan noch kloa es, waut Josef derchjinkj. De Jeschicht hia, de Jinja, dee wieren doa em Boot, dit hia von daut Drama. Un dan wort et soo sea stormich un kjeem Jesus aunjegonen. Un de Jinja grulden sikj. Un Jesus säd: "No, see sellen sikj nich grulen, see, de Fräd met junt," säd hee. Un dan wull Petrus wull uk opp dän Boot gonen, säd Jesus: "Come on." Petrus trust Jesus. Hee jinkj, un hee, soo lang aus hee no Jesus kjikjt, schauft et, oba aus hee no de Wal kjikjt un sikj grult, dan waut passieet to am? Saj jie daut? Hee foll doa nenn. Dan kjeem Jesus un holp am doa rut. Jesus well ha, wie sellen no am kjikjen, nich aulewäajen rom, aulewäajen han kjikjen. Un Jesus säd daut dan to Petrus. Nu woa wie de Jeschicht bekjikjen von Josef. Josef sien Läwen. Hee wond met sienen Papa toop. Jakob, waut kaun sennen fa Jakob? Woo es hee Jakob? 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 Is that right? Okay. Jakob haud 12 Junges, 12 Säns. Josef haud 11 Breeda. Josef wia Numma 11. Un dan haud hee noch een jinjra Brooda. De aundre wieren aula ella. Un Josef wia de tweede latste. Un sien Papa jleicht am bloos sea. Daut Josef wia sien favorite Sän. Hee jeef am aulahaunt Jeschenkja un de aundre Junges jeef hee nich soo väl Dinja aus hee Josef jeef. Hee haud een stoakje relationship met Josef. Un de aundre Breeda säden: "Wäajen waut vetalst nich mol met ons? Wäajen waut best du emma met Josef toop?" Un dan fungen de aundre Breeda sikj aun, waut to stieren, worden aufjenstich. Een Dach dan muak Jakob een schmocka Rock un jeef dän no Josef. Un daut sach soo schmock. Un de Breeda kjikjten un säden: "Waut? Wua es ons Rock? Wie haben soone eefache Kjleeda un du hast Josef een nieen Rock jejäft, een nieet Kjleet." Oh, un see wieren sea vedrisslich doaräwa. Okay, daut es de näakjste Slide. Een Dach dan schleep Josef, dan haud hee een Droom. Un dan jinkj hee siene Breeda vetalen: "Ekj haud een Droom un daut Bad buag sikj aula dol to mien Bad. Daut mien stunt opp." Oh, nu pucht daut dan noch äwa, wie wieren doa bie to die, oba never nich to de Breeda. Dan säd hee soo: "Ekj haud een Droom, de Sonn un de Mon, de Stiernkjes, dee buagen sikj aula to mie." Oh, nu wieren de Breeda oba soo, soo doll. Josef es äwahaupt gaunz aunfliecht. Oh, un, oh, hee doa. Dan woat aul dise Jeschichten. Hee es soo väl bäta aus wie sent, un wie sent aula aus hee. De Breeda fungen aun bees to woaren, fungen aun bie Josef to räden: "Wie woaren ons nich doll bie to die, never. Du woascht ons, du sest ons Respekt, du sest de Bie fa ons." De Papa hieed daut, hee hieed de Jeschicht, de Droom. Un hee roopt de Papa un säd: "Pauss opp, pauss opp, june Jedanken. Un seenen, wie motten seenen, waut lota woat passieren." Un de Breeda, dee wieren, de 10 Breeda, wieren aula veauntwuatlich, sikj om de Schop to kjemmren. Un doa, daut Graus wia doa un dee Städ wia daut ladich. Soo dan travelden see wiet auf. No eene aundre Städ, wiet auf von Tus travelden see dan han. Jakob säd to Josef: "Please, näm some Äten doa han, wie sent aul lang wajch jewast, un Äten, veschiednet, waut, näm daut doa no de aundre Junges." Okay, soo hee kroop opp een Esel nopp un dan fua hee dan auf. Un fua see wiet auf, hee socht un socht un socht, kunn nich finjen. Hee kunn de Breeda nich finjen, wua de Breeda wudden sennen met de Schop. Un fruach: "Wua hab jie jeseenen de Schophoads met de Schop?" Un endlich funk hee dan no, wua dee dan wieren. Josef, dee kjeem doa aun no siene Breeda un pausst dan, wua de Breeda doa fa de Schop oppaussen. Un dan aus de Breeda am sagen, dan säd hee: "Kjikj mol doa wiet auf, daut es Josef. Waut woa wie doonen met am?" Un see wieren soo vedrisslich äwa am un see teemaden doavon un waut see wudden doonen met am. See wieren nich moodich, Josef to seenen. Un see teemaden, see hauden aulahaunt Ideeen, waut see wudden kjennen doonen, wudden am dootmoaken kjennen, wudden am vekjielen kjennen, veschiedenste Ideeen hauden see. Dan haud een Brooda eene Idee, daut wia een Loch, een Loch enne Ieed, un doa wudden see kjennen Josef nenschmieten. Daut wudd perfekt sennen. Doa wudden see kjennen am nenn doonen. "No, no," säd de aundre Brooda, "wie woaren am dootmoaken." "No," säd de Brooda, "doa woa wie am bloos krakjt em Loch nenschmieten." Aus Josef dan ieescht kjeem, dee doabie kjeem, dan kjeemen de Breeda rom aun, jo, goot, dee to seenen, oh, goot, met Äten, dankscheen, dan neemen see am, schmeeten see am em Loch nenn. Kjikjten see dan nenn, doa, nu hauden see am doa bennen. Jo, een Brooda docht oba opp un nu, wan et diesta wia, dan wudd hee, wan de aundre wudden wajchgonen, dan wudd hee Josef rutnämen un dan wudd hee am halpen, daut hee no Hus kjeem. Jo, een Brooda wia nu wajchjegonen, sikj om de Schop kjemmren, un de aundre Brooda, dee bleef doa un spottad sikj äwa Josef. Un jlikj wie woaren noch mol doa kjneeen to die, un aus hee sikj dan mol wia. Un dan waut passieed? Wie wiet auf, doa wieren Kameelen. Un de gaunze Rieej Kameelen kjeemen doa, dee kjeemen von Ägipten. Dee fieeden Saft no Ägipten. Un nu dochten de Breeda, dit wudd ne Jeläajenheit sennen, wua wie kjennen met Jelt kjrieen. Un roopten see de Menschen, waut doa kjeemen. Un de Menschen, waut well jie? Na, wie haben hia een Sklow, een stoakja Jung, stoakja junga Maun. Woo väl Jelt well jie ons jäwen? Na, dee kjikjten, well, jäwen daut Jelt, nämen, aus et goot. De Breeda neemen daut Jelt, un dan wort Josef aus een Sklow wajchjebrocht, wajchjeleit. Wiet auf no Ägipten, sea, sea wiet auf. Nu wieren de Breeda moodich, bilden sikj daut Jelt aun. Un dan aus de eltsta Brooda dan trigjkjeem, dan fruach: "Wua es Josef? Waut hab jie jedonen met Josef?" "Oh, wie haben am vekoft aus een Sklow. Wie haben am no Ägipten jeschekjt." Foadich met am. Nu brukt hee dan nich mea sorjen. Waut woa wie Papa dan nu sajen? Woo woa wie Papa daut explainen? Oh, dan hauden see ne Idee, see wudden een Schop doot moaken, dan wudden see dän Rock dan en daut Bloot enducken. Dan wudd et, dan daut met verieten, dan wudd et soo loten, aus wan Josef wia oppem Wajch doahan jewast, dan een Leew haud am jegräpen, ooda am doot jemoakt. Un dan wudden see de Papa sajen, see hauden bloos dän Rock jefungen. Un see dan froagen, daut Josef sien wia, un see deeden daut uk. Gaunz veläajen deeden see sikj daut. Jakob kjikjt no dän Rock, neem dän. Oh, hee wia, sien Hoat wia gaunz twei jebroaken. Hee wia soo truarich. Oh, mien favorite Sän. Un hee wia truarich. Oh, de Breeda wieren nu feelden sikj fein. Nu wia dee Bosskopf, dee wia nu eemol mea aun de Tiet aun de Kuchen. Soo Josef wort no Ägipten jeleit aus een Sklow. Dan kjeem hee no Ägipten. Un dan wort hee doa vekoft. Wäa wudd, een stoakja junga Jung, wäa wull dän kjeepen? Un dan wia een Maun, Äwaschta von de Soldoten, dee kjikjt am soo aun. Jo, gooda, stoakja Maun. Ekj well am kjeepen. Hee koft am un leid Josef no Hus. Am sikj aun daut Hus kjemmren, sikj aun de Pieed kjemmren un daut Hus rein moaken, veschiedenste. Waut deed Josef? Josef mootloos un bedrekjt? No, no, hee wia nich. Josef säd: "Nu sie ekj hia. Ekj well Gott vetruen. Gott haft mie hia jebrocht von Hus auf. Ekj weet nich krakjt waut, oba ekj well mie hia kjemmren. Ekj well hia aules en Ordnunk hoolen, waut see wellen haben, ekj saul. Ekj well eene goode Oabeit doonen." Un hee deed eene sea goode Oabeit. De Äwaschta säd: "Wow, wow, soon wundavolla Oabeida. Dee moakt aules soo perfekt rein, dee helt, dee schrift aules soo perfekt opp." Un dan jeef hee Josef, muak hee Josef aus de äwaschta Manager. Aule Menschen, waut doa schauften en daut Hus, jleichten Josef. Soon feina Oabeida. See räden met Josef un vetalden un encouraged am. Positive, see wieren positive, oba een Problem. De Boss siene Fru, dee kjikjt Josef aun, see jleicht Josef. Ar jankat met am toop to sennen. Oba Josef säd: "Nope, nope. No, ekj sie hia toom dän Boss deenen, that's it. Ekj well nich mol die deenen, ekj sie hia fa dän Boss." Un de Fru, dee vesocht un vesocht Josef to kjrieen. Veschiedne Wäaj vesocht see Josef doahan to kjrieen. No, säd Josef, no. Die fält Wota? No, ekj woa die nich doahan brinjen. Dan woa ekj een aundren Frumensch roopen, dee kaun die doahan brinjen. Ekj woa nich doahan gonen. Ekj woa noch nich met die toop sennen. Ekj bliew Gott tru. Ekj well tru bliewen toom Boss un tru bliewen to Gott. Een Dach, wia de Fru bie Josef, dee schauft, Ekj weet nich, waut hee krakjt deed, oba hee schauft dan, dan kjeem de Fru dan aun. Un dan foot see Josef aun, säd: "Entlich hab ekj die." "No, no, no," säd Josef, un rand wajch. "Ekj well nich met die toop sennen, de Boss woat daut nich jlikjen." Un hee rand wajch. Hee leet sien Rock doa un rand rut. Un hee rand wiet wajch. Un nu wundad de Fru, waut see doonen wudd. See wist, see haud een grooten Fäla jemoakt. Un see säd: "Oh Maun, nu hab ekj jeloagen, nu woa ekj en Trubbel komen." Dan säd see to äa Maun: "Josef vesocht met mie toop to schlopen un mie jriepen, ekj breld un hee forced mie." Daut wieren Läajes. Wada haud see jeloagen. "Really?" säd de Boss. "Josef kjeem no die?" Un nu wia hee bees. Hee roopt de Soldoten. Un dan neemen see Josef, un neemen see am en Jail, un schmeeten am en Jail nenn. "Doa, nu blifst doa." Wada? Un woo haud Josef, wort dan en Loch nenjeschmäten. Oh, daut wia oba frustrating. Nu noch wada en Jail nenn? Daut es meist met ons Doot uk soo. Wie kjennen nich vestonen, daut es soo vedrisslich. Kjikj noch mol lenja, waut passieet met Josef. Josef wia lang en Jail, ekj weet nich woo väl Joa. Oba emma ons Tiet rant ut, soo ekj kaun nich lang doavon räden. De Kjennich, dee wia nu en Ägipten, hee haud een Droom eene Nacht. Een sea framda Droom. Un hee kunn bloos nich schlopen. Waut meent dee Droom, wundad hee. Un hee wakt opp. Dan roopt hee aule siene weise Mana. Dan roopt hee dee un säd: "Ekj haud soon framda Droom. Waut meent dee Droom?" Un de weise Mana wundaden aula, see wisten rein nuscht von. Un de Kjennich, dee feeld sikj soo, Maun, daut es een grootet Problem, un sien Hoat feeld sikj soo schwoa. Waut sull hee doonen? Waut meent dee Droom? Hee wist nich. Hee wist, hee kjand Gott nich. Un hee wort mootloos. Un de Maun hia, waut doa schaufen deed met de Kjennich, dee foll met eemol bie. Ah jo, aus ekj met Josef toop en Jail wia, oh jo, säd hee, hey, doa es een Maun en Jail, dee woat die kjennen halpen. Un de Kjennich säd: "Really? En Jail? Waut es däm sien Nomen? Josef? Okay, roop däm, fitz. Brinj däm häa." De Soldoten kjeemen doa han, un boden Josef, un muak am rein, schäwd am, whatever, aula, un brocht am nom Kjennich. Un dan säd de Kjennich: "Dit es de Droom, waut ekj haud. Kaust du daut explainen?" Josef säd: "Ekj kaun nich, oba Gott kaun. Hee woat mie sajen, dan woa ekj die daut sajen." Okay, dan explained de Kjennich sienen Droom. Dan säd de Kjennich to Josef: "Mie dreemd, doa wieren säwen fate Kjieej un säwen denne, muckje Kjieej. Lota sach ekj em Droom, de säwen denne, muckje Kjieej, dee frauten de säwen fate Kjieej opp. Waut meent daut?" Dan sach ekj noch säwen feine, schmocke Weit, ooda waut emma dan. Un daut schluckt daut aundre denne opp. Waut meent daut? Ekj kaun daut bloos nich vestonen. Framda Droom. Josef säd: "Hey, Gott haft mie jesajcht, daut de säwen fate Kjieej un de säwen fate grains, daut meent, daut doa woaren säwen wundavolle Joaren sennen, wua et räajnen woat un wua et goot wausen woat, daut woat wundavoll sennen, oba de säwen denne Kjieej un de säwen denne Weit ooda grains ooda waut emma dan, daut Doa woaren 7 Joa sennen, wua doa kjeen Wota woat sennen, un daut aule Foarmen woaren dreech sennen. Daut es waut doa passieren woat. De Kjennich horcht, Farao horcht, un dan explained Josef waut daut meent, de Dreem. De Kjennich kjikjt no Josef un grubbelt, kjikjt un grubbelt un horcht. Un de Kjennich grubbelt un säd dan: "Josef, waut es dien Plon nu to doonen?" Un säd Josef, Josef säd dan: "Baste wudd sennen, wan du wurscht een Plon moaken fa dise 7 Joa, waut doa sent, un daut aules, extra aules opp storage doonen, un lot daut opp storage un väl oppsaven. Dan fa dee 7 Joa, wua daut nich woat soo väl sennen, dan kjenn wie daut ut de storage rutnämen, dan kjenn wie doa noch läwen bliewen." Un dan grubbelt de Kjennich: "Wäa woa ekj toom Leida moaken?" Dan haud hee eene Idee. "Du krakjt, Josef, du kaust leiden. Du kaust die de Veauntwuatunk oppnämen." De ägiptische Kjennich säd: "Kjikj, nu horcht aula. Josef es nu de tweede hechste em Kjennichrikj." Hee behoolt, daut wia nu toom tweeden Mol, waut am de tweede hechste jemoakt wort. Nu wia hee de tweede hechste äwa gaunz Ägipten. Fenja un daut Pieet un aules, un aules waut am wudd fälen. Nu wia hee de tweede hechste em Kjennichrikj, un sullen am aula horchen. De Kjennich jeef daut Pieet een chariot, un dan leet hee am dan nenn un jinjen derch de gaunze Staut un aulem weeten loten, daut see sullen nu dis Josef nu ieren. Hee behoolt Josef sien Droom, lang trigj aus hee junk wia. De Stiernkjes un de Mon un de Sonn, dee buagen sikj to am, un hia passieed et. Josef, hee wia responsible toom aule de storage, bennen aules oppstalen un de näakjste 7 Joa aunfangen to aules opp storage to doonen. Gott holp am, Gott jeef am Weisheit un wees am, waut hee doonen sull. Josef säd to de Foarmasch, see sullen waut opp storage doonen un waut kunnen see nu brucken. Un dan deeld hee daut soo daut aun fa 7 Joa. Un dan stoorden see een Schoof veschiedne grains, stoorden see dan. Väl Oabeit, aul daut opp storage, un daut wia soon feine Idee. Endlich wieren dee säwen wundavolle Joaren, dee wieren nu wajch. Un nu funk et aun to räajnen. Wia et nich mea, räajend et nich mea, daut wia nich mea Wota. Daut wort dreeja un dreeja. Un de Foarmen, de crops, dee jinjen doot, daut wia nich mea Graus. Daut jinkj aula doot. Wiet rom, doa wieren problems. Wiet rom. Un hia dee Menschen dan en Ägipten, doa hauden see Weit, doa hauden see Äten. Un Menschen, dee kjeemen doa han un fruagen see: "Kjenn wie kjeepen von junt?" Un säden see: "Na, Josef es veauntwuatlich, jie motten Josef froagen. Jie motten Josef froagen no waut kjeepen." Josef säd: "Junt fält Äten? Goot, jeft mie Jelt." Un dan hold hee een Sak Äten un jeef an Äten. Daut doa holp kjeen Mensch, hee jeef an Äten. En Ägipten, doa wia et fein, doa wia et sea fein, dee hauden kjeen Problem, oba dee Städa doarom, dee hauden problems. Un hia es daut, en Ägipten, doa wia Äten, soo dan reisden see no Ägipten toom Äten holen, Äten kjeepen. Josef, daut Area, wua Josef oppjewossen wia, en Jakob sien Area, doa wia daut sea dreech. Un Jakob docht, daut Äten es ladich, wie motten no Ägipten foaren, doa haben see Äten. Dan roopt hee siene Säns un schekjt dee no Ägipten. Wan wie daut nich doonen woaren, dan woa wie stoawen, wan wie haben kjeen Äten. Soo de Breeda, dee travelden toop, travelden un travelden, ekj weet nich woo väl Doag, wiet travelden see no Ägipten. Kjeemen see no Ägipten un trafen de Städ, wua see daut dan kunnen, daut de Äwaschta, waut sikj doa kjemmat. Un Josef kjikjt, daut sent miene Breeda. De Breeda kjanden Josef goot. Hee, am sach see rein gaunz aundasch. Am sach daut krakjt no Ägipten, no een von de ägiptische Menschen. Oba see kjneeden sikj doa, aula kjneeden sikj doa ver Josef. Un säden see: "Wie sent von wiet auf, wie haben kjeen Äten. Kjenn wie een bät Äten kjeepen?" Josef sach siene Breeda. Un dan foll am bie, dan kjikjt hee trigj un schmeet am een Loch nenn. Un hee wist, hee wudd sikj goot rajchten kjennen nu. No, no, hee wudd am leewa testen. Säd hee: "Jie sent hia jekomen bloos toom Roben kjikjen un dan seenen waut jie kjennen hia es daut stälen. Jie sent spies. No, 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 wie sent nich. Onse Famieljes, dee sent hungrich. Ons jankat een bät Äten kjeepen." Roopt Josef de Soldoten, schmeet de Breeda en Jail nenn. Un de Breeda wieren bekjemmat, waut see nu sullen doonen. Fa eene Nacht wort hee en Jail. Aul de Breeda worden en Jail nenn jedonen. Un dan doa bekjemmaden see sikj daut, veleicht sent wie en Jail, wan Gott kjikjt drauf un sach waut wie deeden to Josef un nu stroft hee ons. Ons fält oba Äten fa onse Famielje un onse Kjinja, onse Frues, dee fält Äten tus. Un de Soldoten, dee neemen an en Jail nenn. Josef, dee sach de Breeda un, oh, hee leewd an oba sea, oba hee jinkj sikj uthoolen hinja de Gardien. Hee kunn an een aundren Stow. Hee feeld sikj really mootich an to sennen, oba hee hilt daut aula bennen. Hee woscht sikj de Tronen un jinkj trigj rut. Näakjsten Dach. Näakjsten Dach, dan säd hee: "Jo, ekj well junt Äten jäwen." Hee haud noch nich jesajcht, daut hee Josef wia. Hee wia noch emma stell. "Woo väl, waut fält junt? Woo väl Äten fält junt?" Un dan jeef hee an aula daut soo väl Äten, dan säd hee oba: "Een Brooda." Woo väl Breeda haud hee? 10, 10 Junges sent hia. Jie haben noch een Brooda tus? Jo, een jinjra Brooda es tus. Really? Really? Okay, dan wie woaren, ekj well een Brooda hia hoolen em Jail. Un dan hee saul no Hus foaren. Oba nä, wie wellen aula toop no Hus foaren. Oba Josef säd: "No. Jie, een Brooda blift hia. Een Brooda blift hia. Jie kjennen aula no Hus foaren, daut es fein, oba een Brooda blift hia." Un säd Jesus to de Oabeida doa: "Daut Jelt trigj em Sak nenn. Saj an nuscht. Daut Jelt bloos trigj wada nenn." Soo, dan reisden de Breeda un fungen aun de Reis no Hus. Opp een Enj wieren see meed un wullen see met äten, dan fungen see daut Jelt aun äare Sak. Nu, jieda Sak op, nu wia aulawäajen Jelt bennen. Un see wieren bloos gaunz confused. Nu, wan see em Jail äwa Nacht, dan helt een Brooda doa em Jail un nu sent wie hia, nu hab wie Jelt hia en onse Sak. See kunnen bloos nich vestonen. See wieren bloos reed om bloos mau no Hus to gonen. See kunnen bloos nich vestonen, waut doa passieed. Dan kjeemen de Breeda no Hus. Säd: "Sorry, sorry, een Brooda haft must doa en Ägipten em Jail bliewen." De Papa säd: "Oh, hab ekj noch Josef veloaren, nu noch eenen veloaren?" Un de Breeda säden: "Wan wie wellen trigj foaren, dan motten wie ons jinjsten Brooda metnämen. Wie motten ons jinjsten Brooda metbrinjen, wan wie wellen doahan komen." "No," sajcht de Papa, "ekj well nich noch een Sän mea velieren. Wie haben aul Äten, wie woaren bät luaren." Lota wort daut Äten ladich. Nu musten see trigj foaren Äten kjeepen. De Brooda säd: "Please, please, lot ons dän jinjren Brooda metnämen. Please, dee met ons toop doahan, please." Oh, de Papa, dee deed daut Hoat wee, oba hee haud uk twee Säns veloaren. Nu sull hee noch de dredde aufjäwen. Oba hee neem daut aun. Hee säd: "Okay, dan nämt am nu met." Un dan reisden see no Ägipten. Aus see bie doa wieren en Ägipten, dan sach de Äwaschta doa, dan, jo, aul de Breeda wieren jekomen. Hee haud noch goanich jesajcht, daut hee Josef wia. Hee luad noch. Josef kjikjt aul siene Breeda flenks un brocht de aundre Breeda un kjikjt aul Breeda, siene ieejne Breeda. Hee feeld sikj really excited, oba hee säd noch nuscht. Daut wia schwoa, daut bennen to hoolen, un hee jinkj un dan hield hee sikj wada ut. Hee wull sikj met de Breeda connecten un hee wull ieescht noch met mea testen. Josef en Ägipten, hee selfst lieed de ägiptische Sproak räden. Un nu, aus de Breeda doa aunkomen, dee kunnen nich de ägiptische Sproak. Soo Josef räd noch goanich äare Sproak. Hee wudd goot haben kunt, oba hee neem een Äwasata aun. Un dan deed de Äwasata, dee deed daut interpreten un äwasaten en Hebräisch. Hee deed soo aus wan hee de Breeda goanich kjand. Dan sad Josef de Breeda doa flenks aum Desch aun un jeef an Äten. Un hee sad dee doa krakjt von Eltsten no han. Siene aule aule Breeda. Un daut feeld de Breeda soo wundaboll. Woo wist dis Mensch, wäa daut Eltste wia? Perfekt no de Rieej. De jinjste Brooda, dee haud twee Schiewen, een Runt voll Äten. De aundre hauden aula bloos eene Schiew. Oh, un see fungen sikj aun to grulen, see wieren aul reed, bloos mol no Hus foaren. Excuse me. Josef säd: "Okay, nu woat een Brooda hia bliewen. Un jie kjennen wada aula no Hus foaren." See praden: "Nä, nä, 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 nä. Wie motten aula no Hus foaren. Wie motten aula toop no Hus foaren." "Okay," säd Josef. "Dan foat no Hus." Un Josef wull soo jieren daut sajen, wäa hee wia. Hee kunn bloos, daut hee een kjlien bät lenja luad. Oba hee hilt un hilt. Un de aundre Ägipta, dee hieeden, daut hee hilt, daut Josef hilt, un see wundaden, waut oajch wia. Säd see toom Kjennich: "Josef hilt, waut es oajch met däm? Wie weeten nich." Josef säd nuscht. Entlich, entlich, dan säd Josef to de Breeda, säd hee to dän Äwasata: "Go hia rut." Un wia hee doa gaunz auleen met de Breeda toop. Dan säd hee en de hebräische Sproak, säd hee: "Mien Nomen es Josef." Oh Maun, de Breeda wisten nich, waut, woo see wundren loten sullen: "Josef, dee rät onse Sproak?" Josef säd: "Weet jie, jie dochten, daut dit wia toom Schlajchten, un ekj pucht un jie schmeeten mie em Loch nenn, weet jie nich? Hee behool, oba Gott, dee plond daut to waut Goodet, dee plond daut fa eene goode Uasoak. Hee schekjt mie häa aus een Sklow en Ägipten. Un Gott plond daut aula perfekt. Nu sie ekj hia toom junt halpen un toom väl Menschen halpen. En Ägipten un väl aundre Menschen halpen. Josef explained to de Breeda, weet jie, wan jie mie em Loch nenn jeschmäten haben, Josef explained, woo daut aula passieet wia. Un dan wort de Breeda daut kloa. Josef foot dän aula aun. Hee wia soo moodich, siene Breeda wada to seenen. De Kjennich hia, dee hieed. De Famielje, Josef siene Famielje es hia, soo hee schekjt Pieed un Woages un soo, soo halpen daut de Famielje kunn doa han trakjen, daut dee doa dichta bie wia, wua daut Äten wia. Un Josef, dee wia really excited. Hee fua no Hus toom halpen siene Pap un de families. Oh, hee schekjt de Breeda no Hus toom siene Pap un de families holen. Doa es hee soo moodich, siene Breeda to seenen. De Breeda wieren aul excited, kjeemen see no Hus. Un dan randen see excited no de Pap, un de Pap wia uk, un dee sauten doa, un wan dan wieren aule miene Säns no Hus komen. Ah, aule, endlich sent aule Säns wada tus. Un dan säden see: "Hey, jo, Josef jetroffen. Josef es doa de Äwaschta en Ägipten." Un Jakob, dee wist nich, woo hee sien Wunda loten sull. "Ekj well dän seenen, ekj well Josef seenen." Jo, hee seenen aul de Woages un de Pieed un de Jeschenkja un wie woaren aunpacken un wie woaren no Ägipten trakjen. Komt, komt. Dee wieren soo excited. Dan fuaren see trigj no Ägipten. Endlich trof de Papa Josef. Ekj weet nich woo väl Joa, oba endlich trof de Papa Josef wada. Hee wia soo moodich, om sikj to träfen. Josef haud een leichtet Läwen. Ieescht schwoa, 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 schwoaret Läwen, dan endlich, dan plond Gott, Gott plond aul dee, wia ieescht aul dee frustrations leet Gott passieren, un dan toom latst, dan wort daut Läwen leichta. Daut es eene kloare Jeschicht. Wan jie denkjen: "Ah, ekj sie doof, ekj kaun nich, ekj kaun nich." No. Wie doofe kjennen lieren, wie kjennen improven. Wie kjennen een relationship haben met Gott un hee woat ons halpen improven. Wie kjennen lieren, wie kjennen even onse Frind halpen improven. Wie kjennen met onse Oabeit improven. Wie motten nich mootloos sennen, krakjt dan, wan et vedrisslich woat manchmol. Wan doch vesäkjen to improven. Jie kjennen aula, jie kjennen. Jesus selfst säd: "Lot nich jun Hoat jetrubbelt sennen, oba vetrut en Gott un uk en Jesus." En Johanes 14, Varsch 1. Nu sie ekj toom Schluss von miene Message. Josef es een wundavollet Exempel fa ons aula. Josef haud sea väl Schwierichkjeiten, hee wia vedrisslich, oba hee bleef tru to Gott. Hee wort nich mootloos. Hee haud krakjt dan, wan de problems wieren, oba hee säd nich: "Oh, ekj kaun nich, ekj kaun bloos nich, ekj jeef opp, ekj hab Forcht. Ekj well bloos mau oppjäwen." No, Josef stunt stoakj, hee säd: "Gott es met mie toop. Wan dit es waut Gott fa mie jeplont haft, dan woa ekj derchgonen met dit." Un hee vetrud Gott, hee bäd, un hee jleewd aun Gott. Un Gott leid am, un Gott leet am hee han, hee han, hee han komen. Ekj jleew, Gott woat krakjt soo daut doonen to ons. Wan wie Schwierichkjeiten haben, dan woat nich mootloos. Stot opp, stot wada opp. Faul die han, stot wada opp. Nich mootloos woaren. Nich oppjäwen. Jesus luat fa ons un hee well haben, wie sellen em Himmel sennen met am toop. Soo daut jleewen un daut aunnämen em Hoat, onse Sinden bekjanen un äwajäwen am daut. Un hia, wie sent hia opp de Ieed, toom eena däm aundren encouragen, toom eena däm aundren supporten. Lot ons bäden. Leewa Jesus, dankscheen noch wada fa dise wundavolle Jeschicht von Josef. Gott, wie bäden, daut du ons wurscht halpen behoolen von Petrus un daut Schepp un woo Jesus doa em Wota jinkj. Soo lang aus Petrus no Jesus kjikjt, dan schauft et, kaun hee em Wota gonen, aus hee nich mea deed, dan foll hee, dan jinkj hee unja. Halp ons no Jesus to kjikjen. Un krakjt soo aus Josef uk, wada un wada haud aulahaunt Trubbels un Schwierichkjeiten, oba hee bleef tru to die. Hee jeef nich opp. Hee bleef om die deenen. Halp ons hia aula een Velangen to haben, om die to, ons Fokus aun die to haben, nich mootloos to woaren, nich opptojäwen. Du hast een wundavolla Plon fa jieda eena von ons. Un lot ons nich denkjen, wie sent doof un doarom kjenn wie daut nich doonen. Du hast ons doof jemoakt for a reason. Un halp ons dän reason to finjen. Dankscheen noch wada fa diene wundavolle Leew un fa dien Vespräakjen. En Jesus sien Nomen. Amen.